A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun Yesu njoux lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei en, Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Weic zuov mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maaih njaaux mingh taux zanc diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv, maaih duqv naaiv ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, zoux ndaauv kaux dorngx. Haaix dauh maaih kouv naanc dorh daaih tutv jiex yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu sung jienv buoz, ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun zuiz-mienh maaih jauv mingh tin-dorngh. Haaix dauh laengz ginv sienx Ziouv, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc weic sienx Yesu. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov naaic gaax ih hnoi orqc, se gorngv mienh muoz-doic muangx jienv naaiv lungh ndorm zanc nor orqc, naaic gaax gorngv meih mbenc jienv oix mingh haaix ndau nyei fai? Nor maaih deix fu'jueiv mbenc jienv oix mingh hoqc dorngh zanc nyei fai? Fai maaih deix yaac mbenc jienv oix mingh hei maaiz ga'naaiv orqc? Maaih deix yaac mbenc jienv oix mingh ndeic zanc nyei fai? Naaiv orqc, zeiz nyei orqc, fu'jueiv mbuo mbenc jienv oix mingh hoqc dorngh nor, oix zuqc zuqv dongh wuov hoqc dorngh nyei lui-houx. Nor gorngv mbuo oix mingh hei, mbuo zuqv longx deix orqc. Nor se gorngv mbuo mingh ndeic nor, mbuo zuqv loz deix nyei lui-houx wuov. Mbuo zuqv nyei lui-houx se maiv fih hnangv. Maiv gunv mbuo mingh hoqc dorngh yaac fih hnangv nyei fu'jueiv orqc. Mingh norm hoqc dorngh mbuo zuqc zuqv wuov norm hoqc dorngh nyei lui-houx. Fai gorngv mbuo mingh wuov ndie-sai biauv, mbuo buatc orqc, mienh zoux gong yiem wuov ndie-sai biauv, ninh mbuo yaac zuqv lui-houx maiv fih hnangv. Dongh benx domh ndie-sai ninh mbuo zuqv ganh nyungc. Naaiv orqc, ndie-sai muic zorng-zuqv yaac ganh nyungc. Nor mbuo gorngv taux ziex nyungc zorng-zuqv se ganh nyungc nyei orqc. Nor aqv, mbuo daaih mangc taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo dongh wuov gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc zorng-zuqv nyei se ganh nyungc. Mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zorng-zuqv orqc, mbuo zuqc dorh daaih zuqv jienv. Nor orqc, wuov nzunc hnoi wuov mbuo duqv doqc deix nyei orqc, yiem wuov E^fe^so Sou da'6 zaang. Ih hnoi mbuo duqv muangx naaiv orqc, fin-saeng gorngv taux mbenc ziangx se lengc jeiv nyei mbenc ziangx, gorngv taux zorng-zuqv nyei jauv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc dorh daaih zuqv jienv. Nor orqc, weic haaix diuc oix zuqc zuqv? Nor mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo maaih wuov janx nyei fin-saeng orqc, daaih gorngv Ziouv nyei jauv longx haic nyei. Mbuo yaac gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Iu-Mienh nyei fin-saeng faan duqv longx haic. Nor hnangv naaiv orqc, maaih deix nor mbuo haiz mbuo gorngv deix janx waac naaiv orqc, nor se gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz mv bieqc hnyouv nor, fiev jienv orqc, o, wuov joux waac wuov dauh fin-saeng ninh gorngv nyei mv bieqc hnyouv nor, fiev daaih naaic daaih oc. Orqc, hnangv naaiv nor orqc, yie ih zanc tov juix norm ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih nyei muangx naaiv orqc, fin-saeng gorngv weic haaix diuc mbuo zuqc mbenc jienv orqc, weic haaix diuc mbuo zuqc zorqv Ziouv bun daaih nyei zorng-zuqv bun mbuo zuqc jienv weic haaix diuc nor orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Sienx kaux Yesu, Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Sienx Ziouv kouv naanc, jaax Ziouv korv-lienh. Tin-Hungh za'gengh njaaux mbuo lingh wuonh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yietc nzunc mbuo ndorpc yiem zuiz gu'nyuoz, weic zuqc mbuo mv duqv zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc mbenc jienv mbuo ganh. Mbuo bungx baamh, bun baamh gen, bun wuov jaav nyei waac daaih bieqc daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv liuz mbuo ei jienv naaic zoux. Mbuo bun baamh gen nyunc duqv fai baamh gen oix nyei jauv daaih benx mbuo Giduc mienh hnamv nyei jauv. Mv baac Baulo mbuox mbuo gorngv mbuo mv zeiz baamh gen nyei mienh. Mbuo mv longc baamh gen nyei yietc nyeic daaih longc mbuo nyei maengc. Mbuo longc Tin-Hungh bun daaih nyei bouc daaih longc mbuo nyei maengc. Mbuo longc Tin-Hungh nyei zien waac daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc zuqv jienv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc, weic bun mbuo haih doix-dekc Saadaan guv guaix nyei za'eix. Ih zanc mbuo duqv zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc nyei fai? Bun mbuo mingh doqc E^fe^so 6 zaang. Mbuo zuqc maaih wuoqc ginc daaih mbungh jienv mbuo ganh, oix zuqc maaih jienv jaa-muotc doix-dekc. Mbuo maaih Singx Lingh bun daaih nyei nzuqc ndaauv se Ging-Sou nyei waac. Ziouv Yesu duqv hingh jiex seix hnyouv nyei sic weic zuqc ninh longc Ging-Sou. Saadaan bun dongh wuov maiv horpc nyei hnamv nyei jauv daaih hietv jienv mbuo. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv. Saadaan gorngv naaic zuqc fai maiv zuqc, naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix fai maiv zeiz. Tin-Hungh oix bun yie ziangh nyei ziangh maengc hnangv naaiv nor nyei fai? Se gorngv maiv zeiz, mbuo zuqc dau gorngv Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv. Mbuo zuqc maiv longc Saadaan nyei waac, mbuo longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc ninh, liuz Saadaan haih biaux mbuo mingh. Mbuo zuqc doix-dekc caux Saadaan hnangv Yesu doix-dekc caux Saadaan nor. Mbuo zuqc maaih Ging-Sou nyei waac benx nzuqc ndaauv. Mbuo mv maaih nzuqc ndaauv, mbuo haaix nor haih doix-dekc caux Saadaan? Daaih oix zuqc hnoi-hnoi suei jienv zoux jienv zuiz mingh hnangv. Dorh ziec Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih aengx jiez gorn siang hnoi-hnoi. Gorngv mbuo duqv ndorpc njiec zuiz mingh, mbuo aengx haih nyiemc zuiz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Nzunc-nzunc dongh wuov mbuo zoux zuiz, mbuo nyiemc liuz zuiz, Tin-Hungh oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Nzunc-nzunc dongh wuov mbuo ndorpc fai suei, mbuo zuqc aengx jiez sin daaih. Mv baac mbuo zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei buoz, mbuo zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo yaac maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei nzuih-baengx, zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac cuotv mingh, maaih nduov mbuo nyei jauv-louc daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc gorngv naaic maiv zeiz, weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo ganh, yie maiv zoux weic zuqc Tin-Hungh mbuox yie gorngv naaic zuiz. Yie oix muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv muangx baamh gen nyei waac. Mbuo cingx daaih haih maaih hingh jiex nyei maengc. Ih hnoi meih mbuo duqv zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc nyei fai? Mbuo yiem jienv mborqv jaax nyei ciangv nyei ziangh hoc, da'nyeic nyungc mbuo zuqc zuqv, mbuo zuqc zuqv jienv puix naaiv lungh hnoi zanc nyei ziangh maengc. Yiem E^fe^so 5 zaang 9 yiemc gorngv taux haaix nyungc dongh wuov lungh hnoi zanc nyei ziangh maengc wuov. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv faatv ziouc zunh doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuoqc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yiem njang nyei ziangh maengc se nyungc-nyungc longx nyei. Mbuo mv zeiz duqv njoux weic mbuo zoux kuv sic. Mv baac se gorngv mbuo duqv njoux liuz, mbuo gengh oix zuqc maaih maengc dongh wuov zoux kuv sic. E^fe^so da'2 zaang da'8, da'9, da'10 yiemc, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx Ziouv Yesu. Mv baac yiem da'10 yiemc gorngv mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo ziang naaic benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh ceix jienv mbuo. Tin-Hungh nyei buoz-dauh ceix mbuo daaih bun mbuo maaih siang-maengc dongh wuov zoux kuv sic weic Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc hinc naaiv nyungc maengc dongh hinc gorngv mbuo benx kuv mienh weic bun mienh duqv buatc. Tin-Hungh oix bun mbuo benx nyei maengc naaic se Tin-Hungh oix bun mbuo benx nyei maengc dongh wuov zuangv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei maengc. Dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor longx. Mv baac ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se samx mangc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Mbuo gorngv Tin-Hungh longx, Tin-Hungh longx. Yie nyei maengc aeqv, bun cing gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Naaiv mienh camv oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor longx naaic, ninh mbuo samx mangc mbuo nyei maengc yietc zungv kuv sic. Zoux longx nyei sic fai kuv sic naaiv maaih hnyouv eix leiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo maiv maaih dorngx bun mienh daanh, mbuo maiv maaih dorngx bun mienh nqemh. Mbuo mv zeiz maaih ndo wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei maengc ei mbuo ganh nyei za'eix, ganh nyei qaqv. Dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox gorngv mbuo benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh mi'aqv. Ih zanc mbuo benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux gorngv ndorm muonz yie ziangh nyei maengc yaac oix zuqc bun Tin-Hungh horpc hnyouv caux jienv. Mienh muoz, ganh dauh mangc buatc mbuo nyei maengc naaic benx ndo wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh nyei fai? Mbuo haih gorngv, gorngv yie benx zuiz-mienh, ndo wuov Tin-Hungh guangc nyei zuiz mi'aqv. Benx zuiz-mienh mv baac mbuo duqv ndutv zuiz mi'aqv. Liuz mbuo benx haaix nyungc mienh? Baulo gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Cing-nzengc nyei mienh se leiz se benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei cing-nzengc nyei mienh. Ih zanc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv, mv baac mbuo mv za'gengh zien cing-nzengc. Naaiv mbuo zuqc hnoi-hnoi dingc hnyouv daaih ndo wuov longc hnyouv nyei benx cing-nzengc nyei mienh, puix mbuo nyei mengh gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Da'yietv Bide da'1 zaang 15 yiemc gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc. Naaiv hnoi-hnoi mbuo zuqc zorng jienv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei. Dongh mv cing-nzengc wuov mbuo tutv guangc mingh. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc zuangv jienv Tin-Hungh mingh, zuangv jienv faaux, zuangv jienv faaux. Da'faam nyungc dongh mbuo zuqc zuqv, bun mbuo zorng jienv Ziouv Yesu, bun mbuo zorng ziangh-maengc dongh zuangv Yesu wuov. E^fe^so da'5 zaang da'2 yiemc mbuo dongh jauv nyei doqc. Yietc, i, buo. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh, hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc, hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Maengc dongh zuangv Ziouv Yesu se mbuo haih nzutv nor gorngv maaih hnamv hnangv Yesu hnamv mienh wuov nor. Ih hnoi mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv hnangv Yesu hnamv mienh nyei fai? Agape nyungc hnamv benx Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz hnangv baamh gen nyei hnamv wuov nor. Baamh mienh nyei hnamv se mbuo hnamv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc. Yie hnamv weic zuqc yie hnamv weic mauv jienv oix duqv dongh wuov mbuo hnamv haaix dauh mbuo haih duqv haaix nyungc wuov. Mv baac Yesu nyei hnamv naaic ninh hnamv mv zeiz weic haaix diuc. Ninh hnamv benx bun cuotv nyei hnamv. Ziouv Yesu bun ninh nyei maengc mbuo. Se gorngv mbuo maaih Yesu wuov nyungc hnamv, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo gengh zuqc siev mbuo nyei maengc weic tengx ninh mbuo. Bun mbuo siev duqv mbuo nyei maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Mv zeiz kungx daic weic mbuo nyei gorx-youz duqv hnangv. Bun mbuo nyei ziangh hoc mbuo nyei gorx-youz, bun mbuo nyei maengc, bun jiu tong caux mbuo nyei gorx-youz. Ziouv Yesu naaic maaih hnyouv, guaax hnyouv taux ganh dauh, mangc buatc ganh dauh, jangx taux ganh dauh. Mv zeiz weic zuqc deix dongh ninh jangx taux deix naaic benx longx nyei mienh, mv zeiz weic zuqc ninh mbuo benx nzueic haic, mv baac weic zuqc ninh mbuo benx dongh Yesu hnamv wuov deix mienh. Mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mienh wuov nor. Mv gunv ninh mbuo mv zic duqv mbuo hnamv, nzunc baav ninh mbuo zungv benx mbuo nyei win-wangv, mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Mbuo zuqc zorng jienv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi, zorqv wuov baamh gen wuov nyungc hnamv jaiv guangc mingh, zuqv jienv Ziouv Yesu wuov nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Ih hnoi mbuo duqv zorng jienv nyei maengc naaic puix duqv mbuo mingh buangh Yesu nyei maengc nyei fai? Mbuo duqv zorng jienv ndau haih mingh doix-dekc caux Saadaan mborqv lingh wuonh nyei jaax wuov nyungc wuoqc ginc nyei fai? Mbuo zorng jienv zoux longx nyei sic nyei maengc puix duqv mbuo benx Giduc mienh nyei maengc nyei fai? Dongh mbuo zoux nyungc-nyungc longx nyei kuv sic wuov, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux wuov. Zorng jienv cing-nzengc nyei maengc, cing-nzengc nyei eix leiz fiem-fingx, dongh Tin-Hungh bun daaih wuov, dongh hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mienh wuov nor. Naaiv aqv, dongh zorng-zuqv dongh mbuo zorng jienv oix mingh buangh Yesu nyei zorng-zuqv. Naaiv aqv, benx zorng-zuqv dongh wuov mbuo zorng jienv cuotv mingh buangh lungh ndiev mienh. Mbuo benx lungh hnoi zanc nyei naamh nyouz, mbuo zuqc zorng jienv lungh hnoi zanc nyei zorng-zuqv, zorqv mbuo lungh muonz zanc bueix njormh nyei lui-houx cuotv mingh, mbenc ziangx aqv fai? Mbuo zorng jienv mbuo nyei maengc aqv, liuz mbuo zuqc mbenc zorng mbenc. Mbuo mbenc haaix nyungc dorh jienv mingh buangh Yesu ih hnoi nyei fai? Baulo mbuox mbuo gorngv mv dungx mbenc apv eix nyei ga'naaiv, apv eix nyei maengc. Maiv dungx mbenc dongh wuov haih huv, haih waaic, haih laaih zitc nyei ga'naaiv. Weic haaix diuc mbuo mv horpc zuqc mbenc wuov apv eix nyei ga'naaiv? Gaa^laa^tie 5 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mbuo nyei apv eix fai orqv eix mienh hnyouv hanc zoux naaic doix-dekc caux Singx Lingh. Ih zanc mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc mi'aqv, mbuo benx lingh wuonh nyei maengc mi'aqv. Mv baac mbuo corc se yiem jienv norm buonv-sin nyei. Mbuo maaih i nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem jienv. Mbuo maaih loz-maengc nyei eix leiz caux yiem jienv mbuo. Deix i nyungc naaiv yiem jienv mbuo nyei maengc borngz jaax. Gorngv mbuo hietv hnyouv fai mbuo uix ndau wuov mbuo nyei apv eix loz-maengc nor, mbuo nyei gan Singx Lingh nyei bung ziouc haih suei. Se gorngv mbuo bun ndau wuov apv eix suei fai mienh hnyouv hanc suei nor, mbuo mv dungx mingh uix ninh, mv dungx mingh yungz ninh. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoqc haic nyei. Weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic zuqc nyei dorh mengh. Maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Gengh nyei laengz zingh. Naaiv fin-saeng camv haic orqc. Dongh fin-saeng gorngv wuov orqc, gorngv mbuo se gorngv mbuo uix mbuo nyei apv eix, mbuo nyei apv eix gauh junc nor, hnangv mbuo zorqv hmuangx nyei lui-houx zuqv jienv wuov orqc, nzorng mienh nyei jauv hietv jienv mbuo nyei maengc se zorng jienv nor, mbuo ziouc kungx nzorng mienh hnangv. Mv baac nor fin-saeng mbuox mbuo gorngv, ih zanc mbuo yiem njang aqv. Mbuo zuqc zorng puix dongh yiem njang nyei mienh, zorng puix dongh gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh wuov orqc. Se maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zorng? Orqc, fin-saeng gorngv taux mbuo zuqc zorng cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc cing-nzengc. Se mbuo mv zoux laih hlopv nyei jauv, se laih hlopv nyei jauv zuiz orqc, hnangv wuov mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv, fai nyungc-nyungc dongh wuov maiv benx nyei jauv wuov. Nor orqc, mbuo yaac zuqc zorng hnamv mienh nyei jauv nor. A'jang fin-saeng gorngv aqv, Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mi'aqv. Ziouv Yesu se zorng jienv hnamv mienh orqc, hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic, mv baac Ziouv Yesu hnamv mbuo. Mbuo yaac zuqc zuotc jienv hnangv Ziouv Yesu hnamv mienh muoz-doic nor orqc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, jang fin-saeng naaic gaax mbuo gorngv, mbuo duqv zorng jienv puix Ziouv nyei lui-houx mingh buangh Ziouv Yesu nyei fai? Fai mbuo nyei maengc yiem puix dongh wuov mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei fai? Maaih deix mienh muoz-doic hnamv gorngv, O, yie hnangv haaix nor haih zorng naaiv deix jauv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei, yiem wuov E^fe^so da'luoqc zaang oc, mbuo mingh doqc nzunh jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv doqc jiex daaih orqc, gorngv oix zuqc zorqv wuov Ziouv Tin-Hungh bun nyei hietc zungv mborqv jaax nyei wuotc ginc daaih zorng jienv nor orqc. Naaiv aqv nor maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zorng jienv? Oix yiem naaiv E^fe^so Sou da'luoqc zaang 14 gorngv se mbuo zuqc longc zien leiz zoux houh hlaang zaih jienv jaaiv. Naaiv orqc se longc jienv haic, mbuo zuqc longc zien leiz. Zien leiz se Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Ging-Sou aengx gorngv se longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Naaiv orqc zoux horpc nyei jauv sienx Ziouv Tin-Hungh gengh nyei longc jienv haic. Zoux horpc nyei jauv mbuo maiv mingh pienx ganh dauh. Yiem 15 gorngv se oix zuqc zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux hei daapc nor orqc. Zunh Ziouv nyei kuv fienx gengh nyei longc jienv haic. Naaiv aengx yiem 16 gorngv se maiv daan mbuo naaiv hnangv, mbuo yaac oix zuqc longc sienx fim zoux wuov torngv-baaih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, sienx fim gengh nyei longc jienv nyei. Nor mbuo nyei sienx fim haih hlo jienv faaux, se gorngv mbuo muangx mbuo hoqc Ziouv nyei waac, mbuo nyei sienx fim daaih haih hlo jienv faaux. Yiem 14 gorngv mbuo zuqc longc naaiv njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Naaiv njoux en Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih daqv orqc, se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en mbuo cingx daaih duqv njoux. Hnangv naaiv orqc, mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh njoux en orqc, jangx jienv gorngv mbuo haih duqv njoux se weic Ziouv nyei en. Nor hnangv naaiv nor mbuo ziouc maiv piatv Ziouv nyei njoux en. Maiv zeiz gorngv mbuo kungx gorngv, O, yie sienx Ziouv liuz nqa'haav za'naaic baac mi'aqv, se maiv zeiz. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mbuo zuqc hlo jienv mingh, mbuo zuqc zuotc, mbuo zuqc hnoi-hnoi hoqc nor weic zuqc mbuo nyei sienx fim haih maaih hnoi haih daic. Nor naaiv orqc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo mengh nyei gorngv, weic zuqc orqc, Saadaan haih daaih caangv mbuo nyei sienx fim. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, mbuo maiv duqv doqc Ging-Sou, bun Ziouv nyei Ging-Sou haih daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun baamh gen nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, bun apv eix daaih uix mbuo nyei maengc nor, nqa'haav mbuo ziouc haih yangh dorngc jauv gan naaiv baamh gen mi'aqv. Ging-Sou yaac gorngv bun mbuo nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv nor orqc. Nzuqc ndaauv nyei a'leiz se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo buatc orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh longc jienv haic, longc zien leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc se horpc, haaix nyungc se maiv horpc. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc, mbuo yaac maiv haih mingh zunh kuv fienx. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac mv maaih haaix nyungc haih daaih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Nor nyungc-nyungc dongh wuov mbuo haih zoux duqv nor, orqc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv se mbuo zuqc kaux Singx Lingh. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Zeiz nyei, maaih ziex nzunc mbuo kaux Singx Lingh, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv daux gaux, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc, mv baac mbuo buatc maiv duqv Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei a'leiz Ziouv Tin-Hungh maiv tengx mbuo fai? Se gorngv mbuo maaih zien nyei sienx fim, mbuo buatc ganh nyungc, maiv gunv mbuo maiv duqv baengc longx, mv baac mbuo buatc Ziouv nyei en ceix, mbuo bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix longc naaiv norm baengc njaaux mbuo, fai oix longc naaiv norm baengc njaaux ganh dauh, bun ganh dauh daaih hiuv duqv Ziouv, buatc mbuo corc hnamv Ziouv, maiv guangc Ziouv. Naaiv orqc, dongh wuov maaih sienx fim nyei mienh wuov. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv deix nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei wuov, Ziouv bun mbuo daaih daqc orqc. Naaiv Ging-Sou mbuo mienh waac yaac duqv faan daaih daqc. Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac bun mbuo, bun mbuo mingh doqc, bun mbuo dorh daaih longc, mbuo ziouc haih hingh jiex naaiv baamh gen nyei jauv orqc. Se gorngv mbuo mv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc orqc, maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziouc maiv haih ngaengc jienv naaiv mienv nyei hungh aqv. Mbuo ziouc maiv maaih qaqv aqv. Mv baac mbuo zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei maengc dorh daaih longc, mbuo ziouc haih hingh duqv. Se jangx jienv mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac, kaux Singx Lingh, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac hnoi-hnoi orqc, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex Saadaan kuv guaix nyei za'eix. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, mbuo duqv mbenc ziangx, mbuo duqv zuqv jienv Ziouv Tin-Hungh bun naaiv deix wuotc ginc nyei fai? Nor gorngv mienh muoz-doic meih mbuo maaih ziangh hoc oix mingh doqc nor orqc, se yiem wuov E^fe^so da'luoqc zaang da'ziepc mingh taux wuov 18 wuov oc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, meih dungx daaih sueiv ei. nyei ganh ziangh, zuqc funx Singx Lingh dorh jauv, maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Mienh muoz-doic, ih hnoi gengh yaac laengz zingh meih mbuo camv haic oc, lomh nzoih jiu tong yiem naaiv nor, taux norm leiz-baaix faam nor mbuo aengx daaih buangh yiem naaiv. Se yie oc, liuz zanc tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo camv-camv nyei, bun mbuo maaih hnyouv a'hneiv nyei kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh, doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Maiv gunv mbuo maiv bieqc hnyouv, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo nor oc, mbuo ziouc hnamv Ziouv nyei waac, mbuo ziouc oix ei jienv zaux aqv. Baengh orn nyei yiem liuz mbuo aengx buangh jiex oc. Dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix-dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cingx nzengc yaac hnamv gorx-youz.